ilok ko ka nahupa ilok kami. Mulai sa godang mula-mula, godang sompo satu godang lihat, asa lihat mari hamu pangkawian lihat maparhorasan. Terlumobi ma di anak kon nami, di nama muk dari nama baru, mamukar rumah tangga baruan. Secara ini mau latih umat tami alai. Songoni mak pinang ido ma pengantin agak 7 masotik di ido. Jadi molohi tara nak saudok ngatatu si beraya teh. Takas doh hita marmeme anak, takas doh hita marmeme buru. Takas doh hami marmeme anak, takas doh hami marmeme buru. Dinong marhasohotan anak do paruman namion. Memukar rumah tangganya baru nasida baju amang gudang marmeme tung takas bay namang takas. Jadi soni mak. Marsoba Johami tu akka hula-hula namion.
akka Bapa nami da inong nami hamu saluhuk na kahula-hula nami molo puting rohami akka Bapa inong manobahamu iya tungholan na Bapa kodo inong ope isobahami ba marbohabe no mahamuna anggol na solong si benon nami ni adang barani hamiro alay alapos doro nami alalas doro haman muna totong mamereng harono nami ido di harono namion Moleate dihamu permusi nami dinaing rohami marsoba tuhula-hula namion ba baik kamu ma godang na hopartusi moleate Marhida-hida kasi ba ng tangam muna. Ang giyak ma di bas-bas Tuhan iho pakai hame may. Terlububi ma di pakai para mamam may inang naposomon. Tuak karena may todi na mamukar rumah tangga na baru na sida. Lasrohan nami manang sumod dia be. Dia kawabenam muna nunga tuku alasat kami wasa gatok kami. Martangyang mahami tu amata na martua de bata. Asang giyak matutu. Di pasu-pasu Tuhan ma di hamuna gabe makan inu muna sinur maka pahapanam muna di hamuakan boru nami asai buru-buru magorang ma di akabere nami pahapun nami buru-buru gorang makan nami met pepek sor madua makan madua tumalona ma akan ada persikolan di akan ang tamat sedi batur Tuhan tama dapok mana duluan na Jepang matong kajinalahan na rodo hami akka ito akka boru tu ada pekmuna mamahol hamuna amang na balo nami asa husabe-sabe hami hopol hami di akka be boru nami lain nami hela nami boru nami pahopon nami saru bae ngamang na hopartusi
masikok mate. Iya, jadi mau nate mah dihamu nama amang nama lo nami. Nunga di batu bahwa kasih silas ngerohan nami marhita hite songon tua di ulon nami. Naing mahu sikop ihami. Asa tinahu matongin na lon latio binay matongin na tupanuhatan. Baik damang matok sitio tuy. Das da bottom matong tu hasahatan. Iya. Salah dua tol. Horas, horas, horas. Siringo-ringo narosiat duri dohot na adong sibituama na adong di Kabupaten Dairion. Huleu kami partikiat tu hamura janami asa mangarede hiyamma hamuna. Pajolo sodik, pajolo. Iya, pajolo. Hujum. Pajolo sodik. Daboton. Biasa dong huwi dadang ari. Basta lah kok kula hulai dadang ari nih. Apa lagi baru? Iyo. Amang nama lo nami. Naing lupa raja hamima. Raja ni hula-hula nami. Marga si ringo-ringo nang tulang nami saluna narosi bagan baru dohok na sipituama na adong di Kabupaten Dairion bayi namang godang pada munomoni. Tulang nabi ang barita. Bona tulang sinalay. Bona nyari si Jabat. Hula-hula na marhanggi. Magdiangan. Bunde. Sinaga silaban. Maduru. Hasibuat. Dohot hula-hula anak mancay. Raja isi toha. Dohot tulang murarawat nabi.
nami. Bona tulang bona nyari hula-hula na maranggi. Hula-hula na boso. Bay namang gondang panamunumoni.